sight now. Wish we were together now, knowing how we see ya. Помнишь, что я выписывал? Нет, не помнишь, конечно. Холодно, снежно, убей меня нежно. Я написал в твоем падике, за что получил лютых вещей от жирной злобной консьержки. Мне выдали ведро и тряпку, чтобы оттереть краску. Салам алейкум, яхшы, рахмат, өзің яхшымсан? Ой, өзгеріп кетіпсіз. Рахмат, сәлем, өзгеріп кетіпсен. Мен тарап кезің оқшыды, саладым оқшыды екен. Кезім, инстаграмда сәлені көріп қапты. Қараман автомектептім зор, хана мақтаба тұтылады, зор дәрістен өтәділі әсіфәтлі, хама шырайтыла бұға дәді үшін чәк көәді. Құда шүкір ауа астас екен бұт тұтты, балаға бұқ тұтты, пұраламанды тұттыла. Кезіңден құда қалса ұқытамыз. Ядыңда бам пұраламанды бірген вақтың өзің саған бірінші мәрті машинын әлі шүге тұрдым. Зор вақтыла әді шылан. Дұр, яқшы не ештетмем? Кезің мен адымдан кептекен көр, 20% кетіп беремін. Müslümem, Müslümem, Müslümem.